Welcome to English Maison. Les noms d'oiseaux. Names of birds. Un aigle, An eagle, une autruche, an ostrich, un canard, a duck, un jet bleu, a blue jay, une chouette, an owl, une colombe, a dove, un corbeau, a crow, un coucou, a cuckoo, un cacatoès, a cockatoo, une grue, a crane, une oie, a goose, un coq, a cock, un faucon, a falcon, un flamand, a flamingo, une poule, a hen, un colibri, a hummingbird, un ibis, an ibis, un martin pêcheur, a kingfisher, un kiwi, a kiwi, une Myna. a Myna. Thank you for watching this video. Don't forget to subscribe to our channel for more videos. See you again. Bye bye.